sibaen na horas. Asa horas jala gabe hita di na laho mamungka partuturanta mulai sadari on sahat tu joloan ni ari, tu joloan ni ari. Alani i raja nami, adong dison juhut na marsaudara dipatupa hami tudutudu ni sipanganon songon dalan nami pasangaphon hamuna dohot di na laho mangalap parumaen nami sian tonga ni bagasmuna on, asa rap taudurhon ianakhonta, i ma anak nami na naeng helamuna, borumuna na naeng gabe parumaen nami, taudurhon tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pamasumasuon pardongan saripeon. Molo tung songon on pe raja nami, somba nami tu hamu laho pasangaphon hamu, las ma rohamu raja nami. Dohonon ma songon hata ni na tuatua: Sititi sihompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe raja nami, tudutudu sipanganon na boi tarpatupa hami na laho pamoruonmuna marga Gultom, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Sahat, sahat ni solu sahat tu bontean, dipasahat hami tudutudu sipanganon on, saur ma hita tu panggabean jala tu parhorasan. Songon i ma raja nami, raja bolon. Ya, jalang ma, Bang. Jalang, salam sehat lah semua sebagian. Bagas joro ni Tuhanta. Alani dipatupa hami napuran tiar dohot harbue pir di atas pinggan na hot pinggan pasu. Anggiat ma Amanta Debata na mamasumasu ulaonta. Pasahat hami ma raja nami, molo tung songon on pe pinggan pasu na marisihon harbue pir dohot napuran tiar dohot ringgit sitio soara. Las ma rohamu manjalo raja nami, dohonon ma songon hata ni na tuatua: Sititi sihompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe pinggan pasu di na laho mangalap parumaen nami tu jolo nami, las ma rohamu raja nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Pasahat hami raja nami. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Ala di bagasan tingki on na tongtong hita marlas ni roha. Jala nunga tabuhul di tingki, i ma di boru nami dohot di hela nami, di bagasan sadari on ma na taruhononta tu bagas joro ni Tuhanta, i ma na mangalap pasupasu pardongan saripeon. Jala dison dibaen hamuna songon adat Batak tu hami, i ma songon sombamuna tu hami. Ala i do tutu biasa na taulahon di halak Batak. Alani i nang ma las be roha nami disi, mangalas roha ni tondi nami disi. Asa rap ma hita mangudurhon parumaenmuna dohot hela nami tu bagas ni joro ni Tuhanta, i ma asa manjalo pasupasu dohot pardongan saripeon nasida. Alani i di hamuna amangboru nami, dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandokkon: Bagot na marhalat ma na nigatan di robean. Asa horas ma hami na manjalo di bantian pe sahatmuna on. Tuhan Debata ma na manggohi angka saluhutna pasupasuna. Sahat ni solu ma na sahat ma tu bontean. Nunga sahat hita ma songon ma pasahathon, dipasahat hamu nangkiningan songon sibuabua tu hami. Nunga songon angka imanganhon i jala las roha nami, sai sahat ma saluhutna tu panggabean manang tu parhorasan. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma tu Tuhanta. Ro ma hami mangalap parumaen nami ate. Aha pake salanjang ni angka parumaenta. Iya, tubu tu jolonta. Iya.